بسم الله الرحمن الرحيم. Гьали экинчи хабар. Абубакар асгьабаны, асгьабаланы ишлерини гьакъындан. قصة الصديق مع مسطح بن أثاثة. Абубакар асгьабаны оьзю бир къол узатып, кёмек этип турагъан адамы болгъан. Шону булан болгъан иш къара. Гьали сен де бар яшавда, болажакъ, ёкъ буса да, бир адамгъа яхшылыкъ этеген, сени яхшылыгъынг тийип турагъан, къуллукъ этип турагъан адамынг. Тюгюлмю? Ахыр бир гюн сени де болуп бола шону булан, шо Абубакар асгьабаны булан болгъан зат, сени де болуп бола шо адамдан шолай ишинг. Шону неблагодарный болуп сагъа шо адам. Иш шо ерге етишген заманына нечик болма тарыкъ, биз алма тарыкъбыз уьлгюню кимлерден? Асгьабалардан. Къарагъыз. حين يقول الحق سبحانه. Аллагьу Таала Къуранда айтагъан заманда, масала, айта: ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم. Аллагьны сиз, деп айта. Аллагьны сиз бир защита этип тутмагъыз оьзюгюзге, дей. Масала, гьали, я мен Аллагьу Таалагъа ант этгенмен, жамаат намазгъа бармайман деп бар чы. Эй, сагъа Аллагь жамаатгъа бар деп айта. Аллагь булан олай затгъа ант этген зат тюгюл, бармайман деп. Масала. Англадынг? فالعرضة هي الحجاب. Аллагь айтагъан урдат бар чы мунда. Шо перде этип тутмагъыз дей. Яхшылыкъланы Аллагьу Таала яхшылыкъланы алдын бегитеген Аллагь тюгюл, яхшылыкъланы алдын Аллагьу Таала ачагъан Аллагь дюр чю. وهي ما يتعرض بين شيئين. Эки затны арасындагъы затгъа айта хижаб деп. Эки затны арасында болагъан пердевге. وعرضة, дагъы да урдат деп айта, الأمر الصالح لكل شيء. Бир яхшы иш бары да затгъа ярайгъан. Бир ачгъыч бола чы. Нечик ачгъычлардыр, бары да кюйге кюйлеп болагъан ачгъычлар. Трубной му затдыр, масала. Газовый ачгъычлар, бары затгъа ишлеп боласан. Масала, айтайыкъ, فلان عرضة لكل مهمة. Палан адам любой агьамиятлы ишге вперёд. Урдатун, бажарагъан адам. أي صالح لها дей. والعرضة, англашыла чы маънасы, كما عرفنا, биз англайгъан кюйде, билген кюйде, هي ما اعترض بين شيئين. Эки затны арасында болгъан зат. Ай, любой затгъа шону къоллап боласан. كأن يضع الإنسان يديه على عينيه. Масала, адам оьзюню къолларын гёзлерине салса. فلا يرى الضوء. Ярыкъны гёрмей. Шо болду, урдат болду. Шо хижаб да дюр, урдат да дюр. هنا تكون اليد, къолунг сени шунда бола урдат. بين عيني الإنسان, оьзюню гёзлерини арасында, والشمس, гюнню де арасында. إن الإنسان, инсан, يحجب بذلك, шо оьзюню къолларын салмакъ булан оьз нафсындан, عن نفسه الضوء, ярыкъны тайдыра. Шолай адамлар бар, оьзлерден оьзлер яхшылыкъны, дин, ислам динини пайдасын, баракатын бар чы. Неге исламдан, дин булан юрюмесе адам, уьйдеги ата-анасы булан яман бола, къатыны булан яман бола, яшлары булан яман бола, ишде яман бола, къабурда яман бола, тюгюлмю? Ислам дин шолай пайдалы. Шу гюнню ярыгъын бегитеген йимик оьзюне къолларын салып. كأن الحق سبحانه يقول, Аллагьу Таала, масала, айтагъандай йимик: أنا لا أريد, мен сюймеймен, أن تجعلوا اليمين, антны сиз къоллагъаныгъызны, этгенигизни, عرضة بين الإنسان, пердев этип, инсанны да, وفعل الخير, яхшылыкъ этмекни де арасында пердев болмасын антыгъыз, дей. Гьали шо къолунг пердев болагъан йимик, Аллагьны атын, Аллагьны атын пердев этме деп айта яхшылыкълардан. والبر والتقوى, Аллагьдан къоркъмакълыкъ, яхшы амаллар этмекден пердев болмасын. Аллагь гьакъ учун мен дагъы шогъар яхшылыкъ этмеймен. Англаймысан, шу болмасын. Аллагьны арагъа салма, этмеймисен, ой, этмеймен деп айт, оьз янынгдан Аллагьу Тааланы къошма огъар. Аллагь яхшы затгъа къоллана. فعندما يطلب منك واحد, сенден бирев талап этсе, أن تبر من أساء إليك. Сагъа яманлыкъ этген адамгъа яхшылыкъ эт деп сагъа бирев айтса, فقد تقول, сен айтма боласан: أنا أقسمت, мен ант этгенмен, ألا أبر هذا الإنسان, шу инсангъа мен яхшылыкъ этмежекмен деп ант этгенмен деп. Гьали бола чы, бир яман къурдашынг бар эди. Дагъы Аллагь гьакъ учун, дагъы Аллагь гьакъ учун бар чы, Аллагь гьакъ учун. Дагъы аз гёрерсен менден сен. Кёп, кёп къоллай чы инсан. Къоллай чы да инсан, кёп къоллай. إنك بذلك, сен шону булан, جعلت اليمين بالله, Аллагь булан ант этмакъынгны этдинг, مانعا بينك وبين البر. Сени де яхшылыкъ этмакъны да арасын гери урагъан затгъа къолладынг Аллагьу Тааланы атын. Аллагь сюймейген затны эте турасан, Аллагь сенден гери ура. Мени къой дей. Гьали бирев айта чы, этемсе мени къоюп этигиз дей, тюгюлмю? Я ялкъгъан буса. Аллагьу Таала айта: мени ёлумну тутмаймысан, мени ёлумну къоюп эт. Ва шайтан булан эт затынгны. Шайтанны къолла. Шайтангъа сёз бергенмен деп айта, англаймысан? ويريد الحق سبحانه. Аллагьу Таала сюе, оьр болгъан, гьар бир затдан таза болгъан, булай яман ишлеге чакъырмакъдан да айрокъда. بذلك القول, шу сёз булан, ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم деген сёз бар чы Къуран аят. Чече тура ону маънасын бары да. أن ينبهنا, бизин эс тапдырма, إلى أن القسم به, Аллагь булан ант этмакъ, لا يجوز, ярамай, гьарам, في منع البر, этеген яхшылыгъынгны токътатмакъда, гери урмакъда, أو صلة الرحم, яда къардашынг, дагъы чы Аллагь гьакъ учун ант эте тураман, мен сизге гелмеймен. Англаймысан, къардашынга айтмакъдан. أو إصلاح بين الناس, дагъы чы къайдан мен адамланы арасында маслагьат этемен деп айталар бола биревлер. О айтамысан, о башгъа иш. Амма Аллагь гьакъ учун, муна мен Аллагьгъа сёз бергенмен, дагъы жамаатны арасында маслагьатгъа къошулмажакъман деп. Шо Аллагьу Таала гери ура. ومن حلف على شيء, дагъы да айта бизге, ким ант этсе бир затгъа, فرأى غيره, башгъа затны гёрсе, خيرا منه, шо оьзю ант этген затдан яхшы гёрсе, гьа? Ант этген эдинг чи бир затны этмежекмен деп. Сонг, ва, ону яхшысын гёрсенг, فليفعل الخير, яхшысын этсин, артда эсине гелген. وليكفر عن يمينه, антындан кафарат этсин деп шолай буюра динибиз. Гьатта гёремисен? لماذا, неге? لأن المؤمن عندما يحلف على ألا يفعل خيرا, муъмин адам ант этген заманда яхшы зат этмесге, فهو يضع الله مانعا بينه وبين الخير. Аллагьу Тааланы сала о оьзюню де яхшы затны да гери урагъан перде эте. Гьали о адамны ачуву кимге чыгъажакъ? Аллагьу Тааланы эсинде о адам уже башгъа адам бар чы. Аллагьны яман затгъа къоллай булар деп. وبذلك يكون قد ناقض المؤمن نفسه. Оьзю оьзюгер муъмин адам къаршы иш этди нафсына. بأن جعل المانع هو الحلف بالله. Оьзюню шо яхшы затны этме къоймайгъан кимни, получается, ант. Ай, ант этмеген бусам, этер эдим мен сагъа шону. Я, ант этип къойгъанман сагъа дагъы борчгъа бермесге. Къара, борчгъа бермесге ант этгенмен сагъа. Муна шу да гьарам, гёремисен? Аллагь сагъа борчгъа бер деп тура. Сен неге Аллагьны атын гётюнге къоллайсан? Бермеймисен, болмайман берип. Битди шону булан. إن الله تعالى, Аллагьу Таала, هو صاحب الأمر بالبر والتقوى والإصلاح بين الناس. Аллагь оьзю чю буюрагъан, Аллагьдан къоркъмакъ булан, инсанланы арасында маслагьат этмек булан, яхшылыкъ булан. لذلك فالحق تبارك وتعالى, шо саялы айта Аллагьу Таала, оьр болгъан: ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم деп шо Къуран аятны. أي أن الحق سبحانه, Аллагьу Таала сюе, أن يحمي عمليات البر والتقوى والإصلاح بين الناس. Ай, يحمي деп айта, судья болмагъа. Ай, защищать этмеге, яхшылыкъланы якълама сюе, англаймысан? Шоланы сакълама сюе. Яхшы затлар этегенлени якълай. Англашылдымы? إنك إن حلفت أيها المؤمن ألا تفعل الخير فالحق سبحانه يريد لك أن تحنث في هذا القسم. Эгер сен ант этсенг, гьей муъмин, яхшы затны этмесге, Аллагь сенден сюе шо антынгны бузгъанынгны сюе. هذا القسم. وأن تفعل البر والتقوى والإصلاح بين الناس. Шо Аллагьдан къоркъмакъны да ва яхшы затны да, маслагьатны да инсанланы арасында этгенингни сюе. Гьатта неге? حتى لا تتناقض مع تشريع الله. Аллагьны шариатына къаршы юрюй турасан сен. Шо юрюмесин учун. ونحن عندما نجد المجتمع وقد صنع فيه كل فرد البر. Биз тапгъан заманда жамаатланы, халкъны, гьар ким оьзю болагъан яхшылыкъны этген заманда, واتقى فيه كل إنسان المعاصي, гьар адам оьзю де гюнагьлардан къоркъса, сакъланса, тайса гюнагьлардан, гьарам затлардан. ورأى فيه كل إنسان, шу жамаатны арасында гьар инсан оьзю гёрген заманда, بين جماعتين, эки жамаатны арасында, نزاعا, эришивню. فأصلح هذا النزاع, шу эришивню токътайлар барып къошулуп маслагьат этсе, أليس هذا دخولا في السلم؟ Шо тюгюлмю дагъы Аллагьу Таала айтагъан: «Гьей, бары да муъминлер, сиз гиригиз, бир мирный жамаатлар болугъуз», — деп Аллагьу Таала айтагъан Къуран аят, буйрукъ бар чы, тюгюлмю? كافة дейни, барыгъыз да. Ай, болмасын сизин арагъызда, юртларда эришив болмасын, шону чечме къарагъыз. Къара, Аллагьу Таала айта. Я, къырылып битмейми экиси де? Оьлмейми экиси де? Шолай ярамай. إذن الحق سبحانه, Аллагьу Таала сюе, أن يستبقي للناس, инсанланы арасында къалгъанны сюе. Не зат? ينابيع الخير. Не затдыр ينابيع الخير? Источник. Яхшылыкълар чыгъагъан бурав булакълар бар чы. Бегитмегиз. Шо булакъланы бегитсенг, иш бола буравланы. Шо къалма тарыкъ. وألا يسدوها أمام أنفسهم. Оьзлер оьзлени алдында шону бегитмесин. Ай, ант этип бегитегенде йимик бегитмесин. إن الحق تعالى, Аллагьу Таала, هو الآمر, оьзюдюр буюрагъан, بألا يجعل المؤمن اليمين مانعا بين الإنسان والبر. Бираз такрар этип айлангъан айта шону бизге неге? Шо бизин неге бек яйылгъан зат шо, англаймысан? Шону айландырып айтмаса, адамгъа батмай шу зат. Антны къолламасын оьзюню де, яхшы затны да гери урагъан арасында перде этип. أو بين الإنسان والتقوى. Яда мен ант этгенмен гьажгъа бармасгъа. Такъва, Аллагьдан къоркъмакъ бола чы. Мен ант этгенмен Рамазан ай ораза дагъы тутмасгъа. Авруп къалгъан эдим, англаймысан, Рамазан ай тутуп, бек авруп къалгъан эдим, дагъы ант этгенмен тутмасгъа ораза. Аллагь сакъласын. أو بين الإنسان والإصلاح بين الناس. Дагъы инсанланы арасында маслагьат этмесмен. Бир керен этип, муна шулай мени арагъа салып, мен къалдым яп-янгыз деп ант этме. ويتساهل الإسلام. Къара, ислам дин деп айта. Шо ерде сагъа енгиллик бере. في مسألة التراجع, къайтып къалмакъда. والحنث في البر, шу антынгны, яхшы затгъа этмесмен деп этген антынгны да бузмагъа. Гьатта къара, Аллагь булан ант этген бусанг да, Аллагьу Таала айта: «Сен де, мен де арабыздагъы зат оьтгерермен». Алаймысан? Магъа берген сёз, Аллагь, къошдум сен тийишсиз ерде. Аллагьу Таала айта: «Мен къояман, гечемен, сен антынгны буз, ишинг юрют», — дей. Англадынг? ويقول السلف الصالح, о салигь салафлар айта, алдынгъы яхшы умматлар, алимлер, имамлар: «لا حنث خير من البر». Ай, дагъы зат болмас антны бузмакъ йимик, яхшылыкъ этмекден яхшы деген. إذن فالمجتمع الذي فيه صنع البر وتقوى المعاصي, алай халкъ, оьзюнде яхшылыкълар этилеген, гюнагьлардан сакъ болагъан, والصلح بين المتخاصمين, эки адамны арасында маслагьат этилеген халкъ, يدخل, гире, في إطار, Аллагьу Тааланы сёзюню ичине: «ادخلوا في السلم كافة». Сиз барыгъыз да гиригиз мирный яшавгъа. كافة деген Аллагьу Таала, барыгъыз да деген. والإنسان قد يتعلل بأي سبب حتى يبتعد عن البر. Гьали къара, гьали инсанны гелтиреген узурларыны гьакъында айта. Гьали бирин англадыкъ, ант этмекни ярамайгъанлыгъын. Дагъы да. والإنسان قد يتعلل بأي سبب. Инсан башгъа-башгъа себеплени къоллап да бола, тюгюлмю? Аллагьдан къайры. Авруйман, тюгюлмю? Къурсагъым авруй. Алдын ол межитде табаракны оху деймен. Хизир гьажи де бар бизин хоншуда, Къуран уьйренеген гёрюнеген яш. Оху, оху табаракны деймен. Я, къурсагъым авруй дей. Арты, я, оху деймен. Къурсагъым авруй, къурсагъым деп чеге де алмай айтды. 10 йыллар бола. Айтма сюйгеним, алдатса авруй къурсагъы деп. Шулай яшар. Инсан не зат буса да бир себеп гелтирме къарай. Яхшы затны этмесин учун шо ерде. يبتعد дей, арек болмакъ учун. أو التقوى. Яда Аллагьдан къоркъмакълыгъын артдырагъан затлардан, масала, Къуран охумакъдан. Я Къуран охусам, мени къалгъывум геле дей. Я къалгъывунг сени неге геле? О ерине къарама. Неге къарамайсан о ерине? Къалгъывунг геле, неге тюгюл сен уьйренмегенсен ону охуп. Тренировкагъа биринчи баргъан адам къалгъасы чак болуп геле. Къоюп къойса, о бир заманда да болмай гючлю. О барып уьйренме тарыкъ чы да огъар. أو إصلاح بين الناس. بل يعمل شيئا يريحه. Неге о гелтире олай сабапланы, причиналаны? Оьзюню халасы ял болагъан затны этме сюе. ويخلع عليه أنه ممتثل لأمر الله. Огъар гёре о, огъар гёре арив йылан оьзюню гёнюнден чыгъагъанда йимик, арив кюйде къутгъарыла алдым. Аллагьны мен буйругъун этемен чи. Аллагь айтмагъан чы, къаркъарагъызны инжитигиз деп. Мен Къуран охусам, инжинемен дей. Масала. Англаймысан? Аллагь рагьат болугъуз деп айтгъан, гьар затда деп айтгъан, но гьар затны сен айтагъан кюйде айтмагъан только. ولنضرب لذلك مثلا. Гьалиги оьзю гелтирейик масалны. سيدنا أبو بكر الصديق رضي الله عنه بعد أن جاء مصطح بن أثاثة واشترك مع من خاضوا في الإفك. Мистагь геле, дагъы да ону булан бирче خاضوا في الإفك, Абубакар асгьабаны къызына Айшатгъа, радияллагьу ангьа, пайхаммарны агьлюсюне яла яба тура. Нечик яла яба? Саягъа айлангъан деп. А муну атасы буса огъар къол узатып кёмек этип тура. Ким айтса да, о айтамы? الذين اتهموا فيه أم المؤمنين السيدة عائشة رضي الله عنها. وخلاصة الأمر, ишни болгъан кюю къысгъача, أن عائشة رضي الله عنها زوجة رسول الله, пайхаммарны агьлюсю, саллаллагьу алайгьи ва саллам, كانت قد خرجت مع رسول الكريم, пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьали болгъан кююн хабарлай. Не затдан, не сёз болду Абубакарны да, Мистагьны да арасында. Дагъы бир къазаватгъа чыкъгъан болгъан Айшат да, къошулуп ёлгъа. Банил Мусталакъ булан. وكان الأمر بالحجاب, шонда Аллагьдан буйрукъ гелген болгъан. Къатынлагъа гьижаб. Айны, гьижаб байлагъыз къатынланы. لذلك خرجت عائشة رضي الله عنها في هودج. О саялы Айшат чыкъгъан бир оьзюн билей, гёргенсиз чи, гётерип къатынгишилени бир уьстюнде ябылгъан купол йимик заты бола. Занавескалар булан билей этип. Тюени аркъасына салынагъан. Шолай затгъа да Айшатны миндирип, неге гьали гёрюнме ярамай къатынгиши эргишилеге. Дагъы وقام الرسول صلى الله عليه وسلم بغزوته, баягъы къазаватны да пайхаммар этип, шо Банил Мусталакъ булан. وحان وقت العودة, къайтагъан заман гелген. وفقدت عائشة عقدا لها, عقدا لها. Къара, къара, عقدا. Акъд десенг, гебин къыймакъ бола. Укъд бу тагъымчакълыкълар бар чы. Айшат тюшюрюп къойгъан, тас этген. وكانت رضي الله عنها خفيفة الوزن. Айшат енгил къаркъарасы бар адам болгъан. Семиз адам болмагъан. لأن الطعام في تلك الأيام كان قليلا. О вакъти аш о гюнлерде аз болгъан. Гьали бир-бир адамлар бола чы, мен азып болмайман деп. Ашамайман, азып болмай. Ашамаса адам азабын айта тура. Аш аз болгъан дей. Артда Айшат семирмей семирген. راحت عائشة رضي الله عنها تبحث عن عقدها المفقود. Тюшюп баягъы о гьавдаждан. Не деп айта огъар къумукъча, орусча? Шо затгъа. Тюени уьстюне. Шондан тюшюп баягъы ону излеме айлангъан, чыкъгъан. وعندما حملوا هودج عائشة رضي الله عنها لم يفطنوا أن عائشة ليست فيه. Баягъы ону гётерип юрюйгенлер бар чы, гётерип я тюеге салагъанлар. Айшат ичинде ёкъ экенин билмей къалгъан. Эргишилер не болсун, дёрт эргиши алып гётерип саламысан. ووجدت عائشة عقدها المفقود, о тюшюрген тагъымчакълыгъын Айшат тапгъан, وكان جيش رسول الله صلى الله عليه وسلم قد ابتعد عنها. Барып излеп гел, табып гелгенче, арасы аскер гетип къалгъан. وظنت أنهم سيفتقدونها فيرجعوا إليها. О ойлашгъан, мен шунда турайым, олар барып бир ерде токътаса, пайхаммар къайда, Айшат деп ахтарса, ёкъ ичинде. Ёлда гётерип гелегенде атылып тюшюп алып болмай чы. Значит, шонда шо минмей къалгъан деп, къайтажакъ оьзюню артындан деп, шолай Айшат еринде къалгъан. وكان جيش رسول الله صلى الله عليه وسلم. وكان خلف الجيش صفوان بن المعطل السلمي. Баягъы аскерден артда къалгъан Айшат йимик бирдагъы Сафван деген асгьаба болгъан. وعرفته عائشة, Айшат ону гелегенин гёрюп, асгьабаны таныгъан. وأناخ راحلته وعادت عائشة إلى المدينة. Гьа, Сафван таныгъан Айшатны. Англадынг? Айшатны Сафван таныгъан. Англашылды? Неге таныгъан Сафван Айшатны? Неге бир араб, бир къатынгиши деп къоймагъан огъар? Неге тюгюл эсе, хижаб буйрукъ болгъунчагъа, о гёре эди ону, Айшаны, биле эди Айшаны. Баягъы тюесин ону янына барып, тюесин олтуртгъан. Айшат тюеге минген. Дагъы къайтгъан Мадинагъа. Мадина. ودار حديث الإفك, баягъы тюшюп тура мунафикълеге. Аламат бар чы да, гёрюнюш бар. Неге ёкъ экенин, хабар яйылгъан ёкъ деп. Къараса, бир вакъти геле Сафван булан. بواسطة عبد الله بن أبي. Ону башын ким башлагъан, васита болгъан? Абдуллагь бин Убай, мунафикълени башы болгъан. السلول، رأس النفاق. وكان الغم والحزن يصيبان السيدة عائشة. Айшатгъа бек уллу къайгъы да, пашманлыкъ да тийди. طوال مدة كبيرة, кёп узакъ заман къайгъылы болуп турду. Неге баян, нечик доказать этсин? Сафван булан Айша къалмагъанын онда бар чы, оьзю иш этип, экиси де ёлукъгъанын. وبين الحق كذب هذا الحديث. Сонг Аллагьу Таала шу болгъан хабар ялгъан хабар экенин Аллагьу Таала Къуран аят тюшюрдю. Аллагьдан герти ким айта? وذاع ما ذاع عن أم المؤمنين عائشة وهي زوجة رسول الله صلى الله عليه وسلم قبل أن تكون بنت أبي بكر. Баягъы хабар яйылды. Айшатны гьакъында, муъминлени анасы, пайхаммарны агьлюсю деп айта. Абубакарны къызындан эсе сёз тиймек, Абубакарны къызына сёз тиймекден эсе, пайхаммарны къатынына деп тиеген хабар бек яман тиеген хабар. Халкъгъа динни уьйретеген. وأبو بكر الصديق رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولو أن غير عائشة حدث لها. Ва Абубакар буса Садикъ дей, Сиддикъ тюгюл, къурдашы Аллагьны элчисини. Эгер Айшатдан къайры башгъа адамгъа шулай иш болгъан буса, ما حدث لعائشة, Айшатгъа болгъан зат. Англаймысыз? Айшатгъа болмай шо хабар. Башгъа къатынгишиге болгъан буса, لكان موقف أبي بكر هو موقفه عندما جاء قريبه مصطح بن. Англаймысыз маънаны бу ерде? Шо Мистагь булан болгъан ишни хабарлай чы да Абубакарны. Абубакар не только Айшатгъа айтды чы шо Мистагь шо хабарны. Айшатгъа айтмай, башгъа бусурман къатынгишиге айтгъан буса да, Абубакар шо адамдан шо оьзюню этеген яхшылыгъын токътатажакъ эди. Неге? Ачуву чыгъып, яман адам, тийишли тюгюл шогъар деп этмеге шо затны. Муна Аллагьу Тааладан геле башгъача тарбия. Гёремисиз? Мени къызыма сёйлеп къойгъан саялы деп, гьали Абубакарны таза юрегин айтма сюе бу ерде. Меникине сёйлеген саялы деп тюгюл дей. Шолай адам тийишли тюгюл деп этмеген, токътатгъан. Шу ерин кёп адам англамай эди шуну. واشترك في حديث الإفك مع من اشتركوا، مع من اشتركوا. Шо Мистагь къошулгъан саялы шолай ишге. ثم يبرئ الله سبحانه وتعالى عائشة. Аллагьу Таала Айшатны тазалай. وينزل القول الكريم. Сыйлы Къуран каламланы тюшюре, الذي يثبت براءة أم المؤمنين. Муъминлени анасын тазалайгъан. في حديث الإفك, шо ялгъан хабарда. وحين يبرئها الله سبحانه يأتي أبو بكر. Баягъы Къуран аятлар тюшген заманда Айша таза деп, гьа? Абубакар асгьаба геле. وكان ينفق على مصطح. Мистагьгъа садагъа этип тура эди. Къара. لا حول ولا قوة إلا بالله. Къара. Къара, къара. Не маънагъа къарайсыз? Абубакар асгьаба, получается, токътатмагъан. Къызына шу хабарны яйгъан заманда да токътатмагъан. Балики, герти айтадыр шолар да, балики. Гьа? Шо ялгъан экенин билмей туруп, Къуран аятлар тюшген заманда гелип Мистагьгъа, فيقطع عنه النفقة, шо береген садагъасын шондан токътатгъан. Гёремисиз, къачан токътатгъан? Биз нечик токътатажакъ эдик? Биринчи эшитгенде, эсги кёпей къалып деп, сразу токътатажакъ эдик тюгюлмю, сагъат адамынга тийди деп. ويقول, айта: «والله لا أنفق عليه أبدا». Муна гелди дарсны темасы. Къуран аятны башлангъан эди чи. Абубакар айта тура бу ошибканы. Ошибканы любой адам этип бола. Изначально Аллагьдан буйрукъ гелгинче этген эди. О айтгъан: «Аллагь гьакъ учун, мен дагъы шу адамгъа, Мистагь бар чы, садагъа этмеймен», – деген. Кёмек этмеймен. لماذا, неге? لأنه اشترك في حديث الإفك. Шо ялгъан затгъа къошулгъан, ортакъчы болгъан. والمسألة في ظاهرها. Шо масъалада загьир табатын шо варалыкъ тарыкъ эди. Вара не затдыр? Сакълама тарыкъ эди. Гишилер сёйлеп къойма тарыкъ тюгюл эди, гёрмей туруп. Яшавгъа дарс тюгюлмю? لذلك سيمتنع عن النفقة على مصطح بن أثاثة. Шо саялы нафакъаны бермеймен дей харж Мистагьгъа. لأن مصطحا خاض في الإفك. لكن انظر إلى مقاييس الكمال والجمال. Тек къарагъыз Аллагьны янындагъы урушдурувгъа, камил ва арив ва сыйлы затгъа. فقد بين الحق تبارك وتعالى, оьр болгъан Аллагьу Таала баян этди. أن هذا الطريق, шолай ёл тутмакъ, гьатта шолар ялгъан айтгъан, къара, ялгъан айтгъан, англаймысан, къардашым? Ялгъан айтгъан чы. Къурандан белгили де болду ялгъан айтгъаны да. Биз гьатта герти айтгъан буса да. Англаймысан? وذلك طريق آخر. О башгъа ёл деп айта. Яхшы затны алдын токътатагъан шо зат саялы. فيقول سبحانه وتعالى, Аллагьу Таала Къуранда айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا يأتل أولو الفضل منكم والسعة أن يؤتوا أولي القربى والمساكين والمهاجرين في سبيل الله وليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم والله غفور رحيم. Сизден эркинлиги бар адамлар, сизден абуру сыйлы адамлар, гери урулмасын бермеге оьзлени ювукъларына, мискинлеге, мугьажирлеге, Аллагь учун ёл гесгенлеге. وليعفوا, гечип къойсун. وليصفحوا, айландырып башгъа бетни ачып къойсун дей бар чы шо адамлар. Субгьаналлагь, о адам гел геч деп тилемеген. Гьа? Алаймысан? О адам гьатта геч деп, къой, къоясан. Субгьаналлагь, ким буса этип болагъан зат тюгюл. ألا تحبون, ким болагъан этип, оьзюнден Аллагь гечгенни сюеген адам оьзю де гечип къояр. Сен изначально этмеген эдинг буса о адамгъа, барып гьали шо адамгъа эт деген зат да тюгюл чю мунда. Этип турамысан, ант этме деген затны айта шо ерде гьали шогъар. ألا تحبون أن يغفر الله لكم. Сиз сюймеймисиз Аллагь сизден гечгенни гюнагьлар этген заманда? والله غفور رحيم. Аллагь гечеген, рагьмулу Аллагь. Ай, сиз де шондан гечип къоюгъуз дей. Абубакар асгьаб о заман, къара не этген. Къуран аят тюшдю чю. فإذا كنت تحب أن يغفر الله لك, Аллагь сенден гечгенни сюемисен, сен де геч. أفلا تغفر لمن فعل معك سيئة. Сагъа яманлыкъ этген адамгъа гечмеймисен? وما دمت تريد أن يغفر الله لك فاغفر للناس خطأ. Инсанланы хаталарын геч. Хаталарын геч, Аллагь да сенден де гечер дей. Гёремисен? Аллагь гечгенни сюемисен, сен де гечип турма тарыкъсан. قالها الحق عز وجل لأبي بكر, Абубакаргъа айтгъан, Аллагьу Таала Абубакаргъа айта: لأن وقف موقفا من رجل خاض في الإفك مع من خاض. Нечик яман хабар яйгъан адамгъа шо положенияны тутгъан саялы. ومع ذلك, шолай болса да, يبلغه, Аллагь огъар етишдире, أن ذلك لا يصح. Шо тюз тюгюл шо зат, шолай болмакъ деп Аллагьу Таала. Нечик дин арив болма тарыкъ, англаймысан, ислам дин бугъар къарасанг. وقوله تعالى: ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم أن تبروا. لا تقل, сен айтма: إني حلفت بالله, мен Аллагь булан ант этдим, على ألا أفعل ذلك الخير, дагъы шогъар мен шо яхшылыкъны этмесмен деп ант этме. لا، افعله, ёкъ, эт шо затны. فالله سبحانه يرضى لك, Аллагь сагъа рази бола деп айта тура чы. أن تحنث, шо антынгны бузмагъанынгны сюе Аллагьу Таала, وتكفر عن يمينك, антынгдан да кафарат этгенингни сюе. ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم أن تبروا وتتقوا وتصلحوا بين الناس والله سميع عليم. إن الله عز وجل يبلغنا, бизге етишдире Аллагь: أنا لا أريد أن تجعلوا الحلف بي عرضة. Мен сюймеймен антны мени булан сиз перде этгенни. حاجزا مانعا في الخير. مثل، مثلا، لو طلب منك أن تبر شخصا أساء إليك. Масала, сенден талап этиле тура, англаймысан? Гелди, бир пакъыр мискин адам бар, сен Сиражитдин акъчангдан эркин адам барсан, закат да чыгъа сенден, масала, яда эркинлигинг. Сагъа гелип талап этсе, имам гелип: «Эй, Сиражитдин, кёмек эт шогъар», — десе, масала, нечакъы яман адам буса да, примерге алып къояйыкъ, яман адам инжитген сени. Ну, гёре турасан, гьали шо от тюшдю уьюне, кёмек этмеймисен? От гетип боламы бусурман адам? Бусурман къардашынг чы, не болса да. Яда шо яман адам машин уруп къалды сен алдынгда. Сен шону, эй, Аллагьгъа гирип, барып таптаймысан сен де барып башын, йыгъылгъан вакътисинде? Кёмек этесен, тюгюлмю, иш ерине етишгенде кёмек этесен. Яда батыла турагъан адам, чыгъарасан, тюгюлмю, нечакъы яман буса. Къара, فلا تقل, сен айтма: حلفت ألا أبر به, мен ант этгенмен, ёкъ, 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 ёкъ. Аллагьу Тааланы ант этгенмен. لأنه لا, о тийишли тюгюл, لا يستحق деп айтма дей. Айтмайсан, عندها تكون قد جعلت اليمين بالله مانعا للبر، وكأن الحق سبحانه وتعالى يريد أن يقول لك لا, дей, Аллагьу Таала айтма сюе, этме шолай, أنا متجاوز. Къара, мени булан ант этсенг де, мен де сени къояман, дей, шо антынг буз, яхшы зат этмек учун. Къара. О адамгъа ант этген антынг, ишинг бар чы, дагъы бузма сёзюнгню, дагъы да бек бузма. Не къалды? Аллагь булан антынгны бузма, Аллагь къойду сени. Гьали о адамгъа айтгъан сёзюнг бар сени, тюгюлмю? Аллагь булан антынгны бузма ярагъан сонг, сёзюнгню бузма ярамай боламы? Ана эки зат бар чы мунда, къара. Этмеймен деп айтды, Аллагьны да къошду. Аллагь айта: «Мен ягъымны тайдырдым, сен де сени сёзюнгню тайдырып этсенг бола», — дей. Сен сёзюнгден тай, мен антдан тай, гечемен, дей Аллагьу Таала. Нечик арив англата. إن حلفت ألا تبر أو لا تتق أو لا تصل رحما أو لا تصلح بين اثنين أنا تسامحت في اليمين, дей Аллагьу Таала. Субгьаналлагь, машаллагь. والحديث يقول, гьадисде айта Аллагьу Таала: من حلف على يمين, бу Пайхаммар айта гьадисде, ким ант этсе бир затгъа, فرأى غيرها خيرا منها, башгъа затны шондан яхшы гёрсе, فليأت الذي هو خير, шу яхшысын этсин, وليكفر عن يمينه, антына каффарат этсин. Шу бары да, гёремисен, бираз айландырып, такрар этип айта. Шулар адамгъа сингмеге къыйын зат саялы, англаймысан? Бир темир йимик, яхшы кюйде уруп турмасанг, чёгюч булан къайтмай. Адам шо къасават басса, шолай бола. Гёремисен, гьали де оьзюбюз англат. وهكذا يحمي الحق سبحانه وتعالى فعل البر. Аллагьу Таала яхшы зат этмекни бар чы, шолай бек якълай, гьайын эте. ويحمي التقوى ويحمي عمليات الإصلاح، عمليات الإصلاح بين الناس. ولو كنت قد حلفت بالله ألا تفعلها, сен эгер ант этген бусанг этмесге, لماذا؟ لأنك عندما تحلف بالله ألا تفعل. Масала, гьали сен ант этген заманда, Аллагьны да арагъа салып ант этдинг, дюр чю. وتجعل الله سبحانه وتعالى هو, Аллагь как будто получается сени герой гёре. Не этесен? فقد ناقضت التشريع نفسه, шариатгъа къаршы юрюй турасан. Шариатыбызны гери ургъансан. لأن الله تعالى هو الآمر بالبر والإصلاح والتقوى. Аллагь буюрагъан о бары да яхшы затлар булан. فلا تجعل يمين البشر مانعا من تنفيذ منهاج رب البشر. Сен оьзюнг оьз янынгдан салгъан закон, о шариатда ёкъ чу олай зат, ант этмек, яхшы затны гери урагъан кюйде. Сени антынгны Аллагьны шариат ёлун гери урагъан, юрюме къоймайгъан ант этме деп айта. Шу Къуран аятны къайтарып такрар эте. إن حلفت على ترك واجب وجب أن ترجع في اليمين. Эгер сен борч затны этмесге ант этген бусанг, шо антынгны бузмагъа борч бола деп. احنث فيه وكفر عنه. والحكم نفسه, шолай гьукму юрюй, يسري على الذي يمنع ممتلكاته كالدابة أو المكيل. Алай адамгъа юрюй шу правила. Оьзюню мюлкю бар чы, мюлкю бар затларын, гьайван болсун, яда макина, яда машини болсун, яда бир станогу болсун. Шону дагъы, масала, булар болгаркасын биревге берди, Аллагь гьакъ учун ант этгенмен дагъы бермесге. Яда, масала, машина биревню миндирди, палчыкъ аякълары булан басып къойду, аякъ гийим барын тазаламай. Янгы жувуп тура эди зиллерин. Бириси къаршы болгъан эди шолай. Дагъы миндирмесге эди. Наскъа батдырып къоя дей эди, эки айны къумачарын. А о болагъан зувап, о адамны миндирсенг, бир ай Пайхаммарны межитинде этген этикаф йимик зувап бола, бир адамны мурадына етишдиресен. О рагьат затмы? Онча зувапны аласан, о адамны тазалап къойсанг, рагьат чы о. Бираз адам чыдамлы болуп, бираз ягьли болмаса, болмай чы бир зат да. Тюгюлмю? Аллагь учун. Аллагь тавфикъ берсин, я Аллагь, бары да бусурманлагъа Аллагьны ёлу булан юрюмеге. والحمد لله، والسلام عليكم ورحمة الله. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.